það sem við finnst svo heillandi er einhvern veginn að byrja með eitthvað bara svona kannski eitt orð og svo allt í enn það bara orða slík. Ég hef útla gaman að hugmyndafræði og heimspeki og svona. Þess að í hönnunum minni þá kemur alltaf hugurum fyrst, tengir í líkamann sem tengir í fötin. Þannig að fötin verður áframhald af huganum og við tjáum okkur útla rosa mikið með fötum. Mér finnst oft verða skemmtilegri útkomur ef þú vinnur beint í efni og gerist kannski eitthvað óvænt lítla hluti sem að þú hefur ekki annars fatta. Þarft einhvern veginn að leifa úr þeim eiga sér stað til að ná í jafnvægi. Þá er allt í einu þetta algjört mest komið bara í eitthvað glúskipíl og fínt.